Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Napintas ka man, ngam apay ang naglaad ti anak mo, ani Amira. Pati ka di si ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kaluganan tayo, kat katawaan da. Ado, timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayat nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas met. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguy-uyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay met akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kaslabakas. Bakas samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na, anak ko lapta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kaslabalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa, no kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok namin unay ijay bantay. Nalakoy ka di amin ngayon luto takan kanan, ina. Wen anak, Numabalin la ko ma, ngay jay tan bantay nga agnaad, ina. nalamin ijay anak, sa maysa, dito'y taayang ti trabaho. Agluto, kan aglako iti kankanan. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanan. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanan, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka anak ko. Adon sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung tim paghangok akas tsa, ken inluto ka mabalin a paghagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a paghagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibo met. Adon tinakapadas anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso anak ko? Patpatgan ka. Uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka. Amira. Anya ka di tinanggag ko? Asi ka kano ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibagay ti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang matiti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kaslabakas. Sapay, gusing. Di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw, sa agkid daw iti namarswa, kat mapatgan. Tanya ko ma, tikid dawan na. Amay kat ko ma, ti kaslabakas, apasat ti rupa na. Tapno agsilpo, ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Nariga ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw, no makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idi addapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla. Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan kakadi amapan iti ayan ti proyekto, mahamor anak? At na binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag aganot, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lata maikat ipagasmam nga aganop. Naragsak ngamin dagiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo.
Idi na uram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada, kan ti isla tayo. At nagnaan lagi ti ugsa ken bala nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim impay. No adamangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, Apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Katkasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagan pa'y laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako ni ti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam, kat adda pa'y rabis mo. Ita kayo man lang. Hoy! Saan ka ngagpakpakita pa dito kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakas akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka asimangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan kay jay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka amapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot dagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti panag-eksperimento. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Ay, huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti kaaruba tayo. Kat nabilag mo't. Manipot na kiseminarak. May papaniti panagaramat ka dagiti makaaga sa mulmula. Isun ti nang ipayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo. Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Kat edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mayat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kadam marabutit, apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadagiti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado amaragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan, ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang ganop. Imbag ta adu ti maanupan asagot ti namarswa kada tayo. Ngamno apay nga adda nang nguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumat ti suspetsada. Tarabi anapasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo ana iraman. Sigama ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo. No napanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, anairaman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan ibaga kakasta. Dinamag kulaeng no saan anairaman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan anairaman. Taadday ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakas. Amuyo ka di. No sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saanak matabakas, tapno mapanak ijay bantay. Sa
Saan ka di nairaman anapuuran dagiti ado amulam ang makaagas abulong anak ko? Saan ana sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalusan, ina. Agyaman ak iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nahiraman, ina. Nasaya at nga rod ta saan anasamag. Nagrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat di ti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalanot ti daduma amulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no anairaman ti umok mo anauram? Saan nga ta adayjay adakas amalik tinanguram? Oh, apay anay ko lang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. An-anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan ano dito'y balay dagita? Nagado nga rod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at syaa makaagas. Malik, apay di karumwar, di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabala ti bagik ina. Maulawak pa eh. Nadamag ko nga ado ti makaagas abulbulong, dito'y masakupan tayo. Ado kanon, tinakapadas. Mamati kayo kadi, ti agas na dyan alahad, ina. Ag dinamag nga ado kano tinakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas, amagatang iti butika. Diyay inaramid na atsaa, ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan niyo, ina. Awan mo't dakas na, no padasem ti bulbulong, tada diferensya ti kidnim. Hun gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met, dayang Rio. Anya ka diti maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gurigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung ka di nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio. Saan ko mabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo idiliber. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka no ni Malik, kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw amalik, ina. Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda kaming diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko, awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya kumatimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaano pam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan na gito eh. Maragsa kan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y agin na nabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala ading ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto. Adada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbagang kadakwada. Rimwar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tiriknam. Naimbagan ka ka din. Wanina. Mabalin man ang tirumor. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo.
Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Balik, saan ka pa'y arumar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano ko nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka mo. Nairanran na lang, guys. Talagakit di ama imbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Anyam ina, kasanon no pud no ti ibagbaga? Madi, ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adda iti naggurigur iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaeng ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaonak iti mapangumatang iti agas dayta a herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla. Madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Adito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas a bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, taada ija ayan timulmula na makaagas. Kaya tiyo asawon. Ado a talaga ti mula na a makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula kan mangi preserba ka dagiti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito'y abulbulong. Adda kano pa ipang immune system, araman dagito'y, tapno pumigsa dagos ti tao. Ne, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katag subli kamin tumanan. Naimbag ta simbangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Adda kano nakadamagan da amayat ti tsaam. Oh, adto'y ti imbayat da. Ado ka di ti ginatang da, ina. Ado matday ta kwarta. Wen anak, basit laang ang tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti tsaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti ado abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod, tulungan ka. Tapno ado ti magatang da inton agsublidan tumanen. Dagito'y dagiti nagatang mi at siya a makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak, nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente a mawarasan iti tsaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at siya nga agas. Madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw, in kayo kitaan, nuan niya ti epekto na ita at tsaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla. Nga epektibo ka no tinasao at siya madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya.
Iti ka di isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina. Surat ang nagkapukan ni Madaydayaw a Sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? At day may gimatang dito, eh? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni Madaydayaw, apag balinandan to kano amang ngagas, iti entero a masakupan ti Madaydayaw a Sultan. Kaya tiyo asawan, ina. Agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa iti ited ti Sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga akas. No kasta. At danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti Sultan amang ngagas iti entero a masakupan na nga isla. Kaawatan, abak nang ton. Sigurado dayta. Maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknan. Malik, anya ti kayat mo asawan? Saan ka kumangagaramid manan, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap ti anak yo, ina. Isuasaan ka a maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaangan mi. Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam. Saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat yo. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad a kaanakan nyo? Mas daawak laeng. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapul apat nyo. Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaran kinkwana. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible, adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kaya't nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti Dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day ta amalik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pudnumot iti bagbagana. May nga anak ti Dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawa na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laan ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y muna, no di ti agbulakbul kan aguyaw. Rumuar ka kadimanan, ading ko. Mapanak agpasyari ti kabambantayan, manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan nagiti trabaho na. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaen ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasalamaam dagiti managdakdakes. Ngagdakdakiwas iti kabakirat. Idi na panak na ganop. Awan mat nasalama ka managdakdakes, manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay. Ading ko. Makita yu ka di ti lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan dara-darat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bayanta ka di dita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko ngam. Kasla makabasol tabat no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, inta tulungan, ina.
Paliiwan tapay ti aglawlaw. No, adda kadwa na tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga, nga umayak ita. Imbagak ngam di namat intaltalak. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asyak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan a maaramid dagiti proseso arumbang a maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kastagayam. Isumit lagayam ani dayang Rio pay lang ti mabigbigbig. Akas la sandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kayat naasawen, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kaya't ka di asawan dayta. Nga dalim mabas a bandido. Kat dinangranda to'y tao anaawanan iti po. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki. Kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di kayan na. Tasirok mo't ti kayo. Inak pa'y mangala kadagiti ka sa pulak a mangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat. Babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilamang taday ito'y lalaki. Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap itilingat ti dadakkala kayo. Ijay to ti pangipananta, inton makapag na, ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat a pimanaw. Apay nga sana nga ugali ti pumanaw. Adi agsubliadagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkadmat. No awan pa'y aging gang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak, tagsagana dan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iji kabakiranun. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas anapagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kayap, ina. Ang mga no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. O sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayang? Ikarigatak, ina. Bagkatat ti bagina, tada kayo mat di talumpuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklak ka? No ijay indayon anyat ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapnon alaklak ta nga awitan. Ay, gayam, ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. Sige, orayan ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayam. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayap ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan nagango abulbulong. Tapno saan analamiis ti bato, ina. Saanan nga dardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga dalat tato'y bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka dayta anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko di ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok?
Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san. Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga ado ti sugat mo. Apayan nakapsotak. Asino kayo? Anyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap. Tama nga no agsubli dagiti nang dangaran ken ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpagin. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kentakrot ka. Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga minday ta pagalagadan. Rumbeng dato ak kuma, tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman ako na ikala kayo nga gina. Imbang ka nakita nak dito kabakiran. Apay nga da kayo dito eh. Kasla adayo ti kabalbalayan dito eh. Pudno dayta. Agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Iso kaya nga ano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adat siya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na ikala kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nga gigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga ron, adito'y gukayap ti ayan tayo. Di da ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amangan no sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlim mang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayan. Mangag mo ka di dayjay. Amangan no dagiti bandido dagijay. Amangan no may da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapananday jay. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwana? No kanayon mat nga awan dito eh. Di ka maawanan iti namnama. Sumangpet tumo lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. E di nasapa ak, kunayo ang nasapa damat apimanaw. E di mayak iti sardam, kunayo ang saan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana. Iso ang naturog tayo jay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi nang randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan ken makapagnakan analaing. Mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti porokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio. Kasla.
Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam. Apay ako nam anangag mo tinagan adayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublinto ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpot yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito eh. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manan. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yun. Nalipatam ka din tinararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti pan nakaitalo tayo iti gimong ti panunutan nyo. Saan na ka mamati anapod no dayjay amalik iti anak ko? Jak ipalubos, nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramaten ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat? Saan kat ati anak ko? Apay nga arikapam dagiti mainimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming ito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin amakita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bama analaadak. Kat katawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong lat ta ti rupam. Mabaling ta di makita ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan ken irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikasom kanyak. Nakitak ti kinasingpat kan kinagagat mo. Italaang anada anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan ti anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabaalam ka din ti magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urno nga iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruar tapno daras magango. Masapula saan ang mabilag iti init. Tapno saan ang madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist. Ibagatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanan tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mi kan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanyak. Agpada kayo kadi nga agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangan dito'y balay. Saan na burangan ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Ang mga numay sa bandido. Saan mo ngay taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta.
Kaslada kurkurang na. Da kayo nga aginatad da kurkurang na. Pas kailan ang ngalay iti bato nga impak ulyo di ta ulo yo. Imbaga, no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan de ta tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa iti basit abalay di taro bayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di ti agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawa, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano sam laang, taha basit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa tao, nana. Ano sam nga rod, Barok. Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira? Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak naawatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na. Anya ti ilako na. Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidag at siya a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mo't ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasaan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayem ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti day di amak. Iso ti nangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan lang ata. Simurot ka di ti burangan ije bantay. Umasidag kumati na pintas agasat kada kayo. Ngam abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngam nangisangput kayo kit din iti burangan. Naglaad met nga rod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insangput nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y nga rod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti ditoy. Tama nga numaakaran ak iti kinamadi ti ugalim. Bimbalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako abulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mati agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kon ti mga wit. No di mo pala ibati. Pati sika pakiawit kon. Kasano ko maapati siya akit pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo mo't nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiawawit mo ako nam? Nalagan lang mat ti pulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang ang amag na. Apay ko maapaawita. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda kano estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day tiyayan. Ang apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas ta nga rod. Intun mapan kayo ijay nga isla. Umayak ma. Umay kayo? Madaydayaw? At da ngamin ingkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y ana itad ti ingkarik? Imbag ta nasabat ka dito kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya?
Estranghero? Sino dayta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Day tamat ni atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Ti Masakbayan. Nadalos ang puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispya ti bandido ti lalaki? Day tamat ni atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurudak iti dayta a lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden da ijay kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga da ijay balay danana aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ninanaaya a mismo tinang ibaga nga ispya da ijay a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yu, ket paikulong yu. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang. Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado. Amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat? At tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taong, ina? Malik, saan ko apatiliw day dya at tao? No di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagitoy na paghangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impact iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko na panunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam. Idi adu ti naggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kaslad na malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Domtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano jay panang damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilyana, ina. Huwag nga agpayso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang uray kan kuana. Ngam, adda dito'y adinaan mo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kaya't apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italaang nga makitak nga agkatawa ka, no kas di nga agrin rin nabak kayo. Malidayanak lakit di, no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraat dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayin, pangasyan. Apa yun anak pa rin tumang ka iti sango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kiddawan. Anak nak ti may sa adayang. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat.
ladingitat. Ngam, di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alad. Imbabay nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di ka agaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka dinaaramidam anasaya. Uray kitain nyo, ina. Mas dao kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaamman ni Dayang Rio nga innalayo. Dukutan mi inton rabii. Masapol nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. Ada vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. Ada rehas na. Iti ka di asidag dito'y abaybay? Adda nga agpayso balayo itay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat. Adadakes a mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi nga eh. Kasano a mairano dak no dangrak tilaad. Kayat ko a makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado, ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan tiganggan na at. Si butak man ida. Ada yung paangot dagan ko na. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan dagan ko na. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Adita, imbag kat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak kadagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan dagan ko na. Asino ka kadi agang gannaet? Adda kadi relasyon nyo kini Amira? Awan din na sirmi. May saan na patag agayem. Inagasan na iti kabakiran. Jack amo na sino dagiti nang dangran kanya. Isu kaya managlaad ka. Dituyak lang. Ano ti piglat mo? Dangga. Gakwanan ka di dayta No anya dagiti ti kulam anang bagbaga ni dangran kan Malik. ka. Kas kangarod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayak. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasamak kini Amira. Pangasiyo. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimot. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsungbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikaadam iti balayda Amira. Talaga Parang may dag-amin addakas akayat day ko. tamalik. Basta saan nyo kumakadangran ni Amira? Sakbay pa'y apumano kami. Takas na talaga. At to'y timaraman nam! Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito eh. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kadipay nakaturog. Inala dagiti barkada ni Malik ti estranghero. Impanday ti vacation house day ti asidag ditoy. Tapay, anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Kanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan naat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak ken ko na. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak.
Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ija kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayo a sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayo a sultan. Ijay samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantay, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan. Anagdamdamagan. At dalaang may sa idi abarito, anak kaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot. Takini tayo no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't nalaad ni Amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi a sinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarupam. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Kit may turad da pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik, tapno agbalin kamot adayang inton madanon kaldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan iti nasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na yun. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik, sigurado amakita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, ikit. Anya ka diti maipaay ko ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay ko matasaan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan tidakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, itidayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang kanaat at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na, tinapalabas na. Adda ka di parikot, itidayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko, kat impanda ti kang ganaat iji vacation house yo iti asidag. Iti igit ti baybay, dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamat gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapantayo ka di iti vacation house, dayang, ina. Huwan anak, barang adapay ijay tiganggan na. Talaga anakitak ida iti rabi. Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol ti ganggan naet. Apay, adinukot da. Ang mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko kan ni Malik, dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, dayang. Isuatap no agsardang. Imbaga nga awan planok ang makiasawa. Naglukon a Malik. Isumatlagayam analadaw asim mangpet idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist. Kan ti panang sapol tayo, iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jay basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga runden. Imbakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo latan ni Jay. Amok mo ti barangay hall da Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito itinangipananda, dayang. Barang adda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak.
Sige, lukatan tayo. Nanamiya. Amira. Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Ti Masakbayan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti masakbayan. At datulba kanyak. Lukatan tayo, tirida. Nanamiya. Amira. Iso ni napataga Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Dayang Rio. Apay ka di adinokot da kadamalik, ganggan naet. Tsak maawatan. Napatagadayang. Imbaga na asyak kanu tilapad iti panagbalig iti panggap na. Anya kanuday ta apanggap na. Saan ko nga amo napatagadayang? Asino dagiti kakadwan ni Malik anang dukot kan ka. Saan ko nga amo tinaganda? Nga mabigbig ko ida no makitak manan napatagadayang. Agawid tayo ka din, Amira. Amang ano dang randa ka, taday tati imbagada. Anya ka di pa timbagada kan ka. No agpaarayat wano aglibasak. Dakas ni mapasamakin ka. Anya ti aramidan tayo, napatagadayang. Amang ano siyak ti isarunuda adangaran, wano dukutan. Agdiretso tayo ijay barangay hall. Pabantayan kayo pa'y. Kasano dagiti mula kan dagiti bulbulong nga da ijay treehouse. Dagiti isupot ko at Saan gayam anasaya at titattao dito eh? Saan ka ngagdanag, Amira? Di na tayo baybayan tinamarswa. Awan mo't basol tayo. Paayabak amin nakakadwan ni Malik. Tapno awan ti ibaon na amang dangran kada kayo. Kanayon nak nga iruruman. Gapo iti kinalaad ko. Ita, arman na. Ita taada tayo dito'y barangay hall. Sungbatam amin adamagakan ka. Anya ka di tinamagan nyo na patagadayang. Apay anakadanon ka iti kabakiran a masakupan ti basit nga isla. Naggapuam ka di. Saan ko nga mo na patagadayang? Amira, isalaysay mo man tinapasamak. Idi impagatang amin ni Madaydayaw Sultan dagiti tiyaangay naramid ko. Napan kami kaniina ijay kabakiran. Tapno agurnong kami manan iti bulbulong. Nakita mi ti lalaki nga awanan puot. Kan ado ti sugat na. Tinulungan mi napatagadayang. Posible nga taadag iti bandido tinangdangran kan ka. Talaga ka di nga awan ti malagip mo. Adda malagip ko, Sultan. Ngam sana klaro di ti panunot ko. Kan adda malagip ko adayang Rio. Ngam saan lata klaro? No ammom kuma, no sadino tinagkapuam, tapno isublida ka iti lugaryo. Pag ginanaon tayo kadidag iti kabalyo tayo, madaydayaw. Nabannog, kan makaing inom dansa. At dawaig iti asidag apag inuman tayo. O sige, painuman tayo ida. Kan baybayan tayo pa nga agarab. Medyo nawati-wati dalyasaton tayo. Kasi mo't dagiti kabalyo tayo, madaydayaw. Imbag tanarabor dito ay apagaraban da. Kentun mabsug da. Ituloy tayo manat ti agdalyasat. Madaydayaw. Baga, taan masalamaan tayo dito aban dito. Masapul ang nakasagana tayo iti anyaman nga oras. Di tayo laam mo. No adakit di rumkwas, di ta kasama ka na bandido. Marpo kumaamin na bandido. Tapno awanan parikot. Intun masarakan tayo ti anak ko. Dagiti bandido, ti isaruno tayo abirukan.
Nasungbatan kumamot ni Amira ti anak ti Dayang. Adda posibilidad na amay sa akmat anaturay. Saan mat? Tanagpada da iti inana at dida ang mga aramatan ti utak da. Masapol nga ikagumaak ang maasawa ni Malik ti kanakak. Tapno maaramid ko ti kayat ko. Inakit di makisinarakan ko na. Tapag tulagan mi ti sumarunong nga addang mi. Paayabak dagiti kakadwa ni Malik taong may daditoy. Uray ni Aya, masapol ang mapaayaban mo't ditoy. Pati ti kabsat ko, mapaayaban mo't dayang. Rumbang laeng, paayabak pa iti anak ko. Tapno saan amaruam nga garamid iti saan arumbang. Sa bagay, no saan ang maikan iti pagnakman na ti tao nga agaramid iti dakes, saan ang madidigra. Iso apayabak amin nga adda pa kainaigan na iti pan nakadukot ti estranghero. Anya nga taaya ti di da kinayat iti estranghero. Kakaasi, tadi na malagip ti kinatao na. Masapol asaan adang ran ti estranghero. Tamangan no adda umay mangsapol kan kuana dito'y lugar tayo. Imbag ta nagranata dito kalsada. Anya nga iti inaramid yu iti estranghero. At ay may saka dagiti balay ko. Ingkulong medya makamumat nga agluto iti kanan na. Una, naglaingan ngay no addapay lamang luto iti kanan na. Apay, ari? Adayamot ari analaad. Kwagayam. Laglagi panak to. Numadanon to asikan ti agtugaw adato. Ariglado dayta. Agyan kanto iti pagtaangan mi, ket may sakanto kadagiti agserbi ijay. Addan tumat turay ko, no agyanak ijay pagtaangan ti dato. Una, iso ngay kagumaam nga alukuyan ti kaanakam, tasong batan na. Adda sumungad alalaki nga agturong dito'y ayanta. Itataadda kayon ditoy. Orayan tayo pa'y dagiti kakadwayo. Sakbay amang rugi, tirumbang ama aramid. Anya ka di dayjay napatag adayang. Apay ka di, inakadayang. Anya ti kunayo arumbeng ama aramid. Orayan tayo pa'y tidaduma. Adda na panangayab kadakwada. Malik, anya nga tatibag at tinapatag adayang kadatayo. Urayan tayo lang timbaga na ama uray. Amang ano pagsayatan. Nagsayaatan, nagdapagsayatan. Mas daawak no asino dagiti adda iti uneg. Kunamat ngamin ni ina a madamdama tayo asumrek. Agyan tayo pa'y dito'y balkonahe. Magagara naklakit di amangam mo. No apay ang napayaban tayo dito'y. Adda di tabal ko na iti barangay hall dagiti na paayaban. Di da tayo pa'y nakita, tada tayo dito'y unag. Iso a pinagyan na tayo ni Dayang diti unag. Tapno di da tayo makita ti sumungan. Apaman ang makita da tayo dagiti na paayaban, amudan ti basulda. Saan anasaya at kagnagan iti Malik? Awan pulos karbangan nang agbalin adato. Uray sigod adato ti amana. Iso asaan a pinalubusan dagiti panglakayon ti panagtugaw na kumaadato. Kasaan a nasaya at ti kababalin na. No agbalin adato ti kasjay a tao. Jak amo, no anya ti pagbanagan ti iturayan na. Pudno ta ko nam. Kasano ang makaidaulo? No di na pa'y madisiplinaan ti bagbagina. Dandani tayo ni Tipurok. Madaydayaw a sultan. Agdiretso tayo iti barangay hall ti Purok. Matungpal, madaydayaw. Asidig mat ti balay tinapatag adayang iti barangay hall. Masapul a paayaban ni napatag adayang Rio ti babae a herbalis. Taitad ko ti gungguna ken pamadayaw. Mabalin tayo ti agpatulong kadakwada. Amang sapul iti anakyo, madaydayaw. Talaga aday tatikid dawag kanidayang Rio. Sapay kuma. Tamasarakan tayon, madaydayaw. Anya dayjay. Arin padagdag iti kabalyo asubungad. Ado ti sumungad at tao ang nagtagi kabalyo. Anta ka di sa nga ili ti purok tayo, ina? Awan ti amok.
Agridam kan agsagana tayo. Amangan no bandido dagita nagtagi kabalyo asumungad. Anya ti aramidan tayo, ina. Masapol nga agsagana dagiti man nakigubat. Agsagana kayo! Kita nyo ti kawas ti imo na ang nakakabalyo, ina. Ti sultan ti sumungad. Imposible da ito eh. Apay nga awan pa kaamon ah. Agtamad tayo amin iti sumungad a sultan. Apay ngay naput mo ti ulom. Nasakit ka di? Ti mangag ko nga rin padag ti kabalyo. Pamilyar kanyak. Anya ti kayat mo asawan? Mabalin ka ti arumar tayo. Takitaag ti kabalyo. Malagip ko. Ayan ti kabalyo. Awan mo tinakita mi akabalyo idi ijay kabakiran. Sika lang mo tinakita mi. Adda kabalyok. Ayan nan. Mga rugi nga dan malagip mo. Sinyalis nga inot nga agsubling ti lagip mo. Dagijay nga rin padag tinangag ko. Hindi kwan. Aduda anang kabil kanyak. Asino da? Apay akinabil da ka. Awan tinakita nyo apasiking ko. Adda ijay ti rob ko. Ayan tay kabalyok. Naimbag nga orasyo, madaydayaw a sultan. Kinalaat da kami, madaydayaw. Naimbag nga orasyo, madaydayaw. Kastamot ka na kayo. Kaya't ko kumapaayaban dito iti kunada a babae, a herbalis. Tika di ka anak ha, kumadaydayaw. At dapay siya ang alako na ijebalay mi. Oh, sinambag. Dinak pa'y sinong batang tilaad. Napanan nga ta tilaad. Ti herbalist, kunayo, sultan. Kasta nga rod, dayang Rio. Amom ka diti, tao adakda ka matag. Oh, adda di taunag, sultan. Anya ti kunayo, ina? Adda dito ni Amira? Inak pa'y parwaren, madaydayaw. Amira, kaya't nakaamakita ti sultan. Sultan, kunayo napatag adayang Rio. Imay dito iti madaydayaw a sultan na patag-adayang. Anya ka diti masapol na ka ni Amira nga anak ko. Kidaw ka sumango kan ni madaydayaw. Tapno maamuan tayo ti gagara na kan ni Amira. Mga nuumay damanan gumatang iti tsaa a makaagas. Mabalin ka di arumarakmat napatag adayang Rio. Kaya't kumat amakita ti sultan. Ibilin ko ang masapul nga agtamad kayo kan ni sultan. Iso ti kangatuan amang idaulo kada tayo amin iti agduduma nga isla iti masakupan na. Pati ka di siya kat mabalin mat arumwar amang kita iti madaydayaw a sultan na patag adayang Rio. Apay nga imbaga tinapatag adayang nga da ija unag ni Amira. Amangan no adda na pan na imbaga kini ina. Wano kadagiti adda di taunag. Kasta nga ta. Ngam apay nga ta akayat ti madaydayaw a makita. Oh, sayang ti gundaway ko kuma. Anya ti kayat mo asawan iti sayang. Amangan tutong palan ti sultan ti imbaga na. Ngayon na iti dakkel agungguna kan pamadayaw ni Amira. Gaputado ti naimbagan iti tsaa nga inaramid na. Kasta ka di. Mairaman nakmet nga rod no kasta. Kabalay kan ikit nakman. Apay, tinultulungan ka dimat anang isagana kadagiti masapsapol na nga agaramid iti tsaa. Masapul ka di pay dayta. Intayo nga rudan, tapno makita yung mat iti personal ti sultan. Ngam ulitak, agtamad kayo no sumango kayo kan kuwana. Agyaman kami na patag-adayang Rio. Agyaman kami unay napatag adayang Rio. Sika ti umuna arumwar, Amira. Ti estranghero ti maudi. Sige, intayon. Matungpal napatag adayang Rio. Kayat nga ta ti sultan ang makasango ti kaskanyak. Napatagadayang. Apay ko maasaan. Iso tinangibilin apaayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti rumbeng nga pagbutngam. Adak mo takadwam. Intayo kit din.
Tagor uray ti madaydayaw a sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Apay kumaasaan, Amira. Iso tinangibilin a paayaban ka. Ngam, apay ko man, napatagadayang. Mabutang aksamat. Awan ti pagbutngam. Adaak akadwam. Hintayokit din. Tagor uray ti madaydayaw a sultan, iti balkonahe ti barangay hall. Intayon anak, adamot ni Dayang akadwa tayo. Intayon, Amira. Awan mo't basol mo. Iso asaan kang agbutan nga sumango iti sultan. Adtoy ti herbalist madaydayaw a sultan. Isumat ti inana, ken tinaudi kat ti estranghero dito'y purokmi. Amor! Apay akas ta tilangam, anak ko. Ti prinsipe. Ha, apay akas ta tilangana. Prinsipe Amor. Amor, anak. Anya tinapasamak mo. Apay akas ta ti tsuram. Wah, pimpiman akas nagagangay lang nga tao. Anak yo, ti tinulungan ti anak ko anawanan po at iti kabakiran, madaydayaw a sultan. Wah, wan. Ayan ti anak mo, anang tulong iti anak ko. Siyak, apo amadaydayaw. May saklang anano mo nga herbalist. Ay na, napalaos a panagyaman ti ipahikukan ka, basag. Si kagayam tinangaramid kadagiti tsaa, anak kaagas kadagiti ado, a masakit ije dakkel nga isla. Apay anaggapuda di taunag. Saan ka di ako nam nga inkulong mo ti estranghero? Kasano nga da dito'y day ta piniglat ti rupa na? Dakasamot tagur uray kada tayo dito'y. Saan ka natagari? Ang mga namakadlaw ti sultan. No di na kuma pinaayaban tinapatag adayang. Agawid ako man. Saan ka pa'y nga agawid? Ang mga nuad da ibaga na kada tayo. Isa pinayaban na kayo. Sanak mat akaraman kadagiti ng dukot iti dayta lalaki. Uray tasikati ng isingasing iti aramidan mi. Dumngeg kayo. Isu nga may kami ditoy, tao may migunggunaan, kan padayawan tinalaing nga herbalist. Hanggang atigayam ti anak ko, kat adda ditoy. Kasanuan na pasamak, kan apay nga ado ti piglat ti rupa na. Ni Amira ti makasungbat, madaydayaw. Gaputa ka na yun dak nga irurumen ni Malik. Napanak ijay bantay, kat nagmulmulak iti makaagas abulbulong. Anya? Asino day ta amalik? Dinagatang yu dagiti tiya nga inaramid ko. Imay tinulungan ti inak. Sadyay anakita mi ti estranghero nga awan puot kan dara-dara. Karigatan mi binagkat. Kat inagasan mi madaydayaw. Kastagayam. Amor, anak. Apay adi ka nagawid, hindi na imbagan kan. Nagbirbirok kami. Gapo siguro ti panang parigat da kanyak. Jakon malagip tinagapwak ken asino ak ama. Ni Amira tinangagas ken nang padagus kanyak iti balayda. Nangato gayam a tao ti tinulungam anak ko. Jak impagarup ina. Kunak no gagangay lang nga tao. Apay narod analiday ka, anak. Sigurado nga min apumanaw dito yan ina. Awanan ti gayam ko. Anya nga rod ngay anak ko. Karbangad na ti agsubli ti sidong ti ama na asultan. Malidayanak ina. Amangan no di na kun kayat agayam ti lalaki. Tana nga to gayam ti kasasaad na itigimong. Maanya nga rod ngay no kasta anak ko. Sana bale, tanatulungam man. Kaya't kung ayawat kan ka ti pamadayaw, kan ti gunggunam, basang. Agyamanak iti pamadayaw. Ngam, rumbang kadipay amagunggo na anak. Kat ginatang yung ti produktok, madaydayaw a sultan.
Saan mo ko maapagkadkadaan ti itad ko? Tapakaragsakak amang ted, iti gungguna. Kadang iti adda na aramidan na anasayaat, iti gimong. Agyaman ak unay kada kayo madaydayaw a sultan. Kat babaan iti siyensya, kan moderno nga agas. Awisan kayo iti inam. Tamapan tayo iti dakkel nga isla. Ne, apay nga umay kami ijay dakkel nga isla. Madaydayaw a sultan. Paagasan tayo ti piglat iti ropa ni Amor. Kan ti diferensya ti ropam, Amira. Saan may akabailan madaydayaw a sultan? Saan ka di anangi na unay dayjay? No tiinted ko agungguna ni Amira. Sugra dayjayen. Ngam siya ti makaamu iti amin. Awan pulos gastos yun. Amoyo ka di. Ano kita day ti makanigidyo kat isoda tinang dukot kanyak, ama. Anya. Tapay adinukot da ka. Anya ti basol mo. Awan, ama. Dinandanog dakpay. Masapul ang madusa ti asino man ang nakabasol. Tapno saan amarwam. Ikulong dagiti nakabasol. Kas bilin ti madaydayaw a sultan. Ikulong yung amin ida, ijay kulungan. Pati ka di siya, kat paikulong nyo, ina. Nakabasol ka, saan ka di? Alangan abaybay ak tinagbasulam. Ah, Marwam ka ngaminan. Di da kumamat iramraman na patag-adayang. Sa anak mat akaraman itinang dukot. Nga may saka kadagiti ng plano iti inaramid da. At dalatabasol mo. Iso nga ikarumat, ijay pagbaludan. Umanugot kayo kung maasumurot kada kami ididakkel nga isla, Amira, Nana. Kayat mo kaditi singasing ni madaydayaw a sultan. Apa opera ti rupam, anak ko. No iso ti makagapo. No apaya kanayon dak nga iruruman. Saan siguro matadakas no padasag, ina? Inkay nga roda nagrobot. Ta makikuyog tayo kadakwadan nga agsubli ti dakkel nga isla. Ngam, awan kabalyumi ka ni ina. Mabalin nga remedyo na ita. Mabalin ti dwa sumakay iti dakkel amuli. Makisakay tayo. Nagdadakkel mo't nga agpaiso ti kabalyo anak sakayan dagiti kakadwa ti madaydayaw a sultan. parawaran da ko maditoy, inakadayang. Diyak kayat ditoy. Amom ka di anaba inanak ka ni sultan, gapo iti inaramid mo. Anak ti sultan, pinadukot kan dinanog mo. Agyaman ka, tanasingpet ti sultan. Ah. Day talaang tinusam. Kasano pa'y tarapap kung agbalin na dato. May saak mo na balod, ina. Imbagak meten kan ka nga agbalbaliw, kan agbalin ka a responsable. Ngam ad-adamet a pinagaramidam iti dakas ti anak ti sultan. Diyak mo mo nga anak gayam ti sultan dayjay, ina. Dayta ti dakkel abidot mo. Saan arumbang atagibas sitem ti padam a tao, no di mo ammo tinagtaudan na. Ah, ina. Kimuyog ka di tilaad, kada sultan. Mabalin ka di apagkadkadan ti bilin ti sultan. Maasikaso analaing damiya ken Amira iti pagtaengan ti sultan. Ta inasikaso damet ti prinsipe nga anak na. Labing itak no dito dalan nga bagakkan ka na ito. Total, nagkasakay tamat iti maymay sa akabalyo. Adda ka di ibagam, madaydayaw. Amor ko malatan. Dinak awagan iti madaydayaw. May mayat ti sigod nga awag mo kanyak. Ngam, day tamot ti may parbang nga awag ko kan ka. Saan ka di? Saan, Amira? Amom ka di. Akabayatan ngagtadkadwata iti ayan nagtimulam. Inayat kan. Di na ka di rabrabakan laang. Nalaadak. Sana ka normal. Amok anormal ti puso kan riknam. No may papanitiropam. Di kagdanag, ta amok nga agbalig iti doktor agayem ni ama. Agpanuno takpay. Italaang nga adda nang ibaga nga inayat nak. Saan ka di nga imbaga ni Malik kan karayta?
Amok asaan anapod no day a tao. Amok aluklukwan na klaang. Inramraman na kapay iti kalukwan na. Nakadanon tayon iti compound, madaydayaw. Paayabam dagiti gagayam ko analaing a doktor. Tasi kaswunda da amor kan Amira. Matungpal, madaydayaw. Ibaon ko, ti matalak amin sa hero. Ala, inka isuro ti kwarto a paginanaan damiya kan Amira. Itulod idan ni Apo Prinsipe, madaydayaw. Ala, inakpay agina na. Nabanuga ka nagdalyasat iti kabakiran. Inkanto matinagina na. Dito'y akwarto ti paginanaan nyo. Tainton umay ti doktor a pinaayaban ni ama. Kitaan na no mabali na may rugi ti proseso para ti rupa mamira. Agbaligi nga ta ti operasyon. Namnamaak nga agbaligi. Amira, kidawag asong batan na kumamatan. Tapno at inspirasyon ko amang ipaayos iti ado apiglat ko. Alaman laangan. Tapno naragsak ka sumango iti doktor. Agyaman ak unay, Amira. Ay ayatan ka unay. Kasta akmat amor. Ay ayatan kamat. Agbaligi man wano saan ti operasyon. Saan nga agbaliw ti panagayat tayo ti tunggal maysa. Nagliday matan ti agyan dito'y pagbalutan. Awan pa'y mang sarungkar kanyak dito'y. Matanawan ka dito seldami. Naliday ka dito seldam. Amok la kumakastoy ti pagbanagak. Tsak ko man nakikadwakan ka. Kunak no nasaya ti pagbanagak. Saan mat gayam? Sugsug kan tumat nga minabakbakatan. Kunak no agbaling kanto adato. Tadato idi ti amam. Saan mat gayam? Tingamin inaramid da paglintigan dito isla tayo. Anya ka di day tapaglintagan. Uray ka no anak ti dato. No adabad record na. Saan ang mabalin asumukat adato? Iso asaan ka amabalin nga agdato. Tadabad record mo. Ikatanan ti doktor ti benda ti rupayo adua ka ni madaydayaw nga amor inton madamdama. No anyaman ti banagan ti panangikat day ti benda. Awatak latan, ina. Day ta ti rumbang anak ko. Awatem ti kinapudno. Naragsakak lata. Tauray adalang iruruman kanyak iti kalabas. Nasingpat ni amor kanyak. Nga anak pa'y ti may sa asultan. Sinong batam saan ka di? Kapkap na kam ka di ni madaydayaw nga amor. Wan, ina. Iti amin a pusok. Ay ayatag ni amor. Apay ka di analiday kayo, madaydayaw a sultan. Imbaga ti doktor ko. Amay mayat no aginanaak akasultan. Digli ka kano ti ma-stress. Ken anyapay dita apakabanukan. Anya nga rod ita ti aramidan nyo, madaydayaw a sultan. Ipasak ka ni amor ti kinasultan ko. Kabaalan na ti mangidaulo iti isla. Awan mo't siguro ti kumontra, madaydayaw. Awan ti madi a record ni amor. Sa maysa, nalaing met ang mangidaulo iti armada ti isla. Mayat matkit din o aginana kayon, madaydayaw. Tapno saan kayo amarigatan? Nagbaligi ti proseso nga inaramid da ka ni madaydayaw amor. Nagsubli ti taor na. Uray ni Amira. Nagbaligi mo ti operasyon nga insayang katda. Amoyo ka di? Ani ka no prinsipe amor ti sumukat a sultan? Ada nga minrikrik naon ti madaydayaw a sultan. Anya, agbalin a sultan ni madaydayaw nga amor. Wan, manang. Iti mabiit. Ipasa ni madaydayaw a sultan ti kinasultan na kani prinsipe amor. Oh, jak ni namnamang agbalin a sultan. Ti pinagnaad mi iti basit a balay. Dakalat ta ti pagyamanan ti pamilya da madaydayaw. Ta inasikaso yun ni prinsipe amor. Idi agngangabit kan patay. Anya ti kunam? Agkalaysa kayon kan ni Amira? Dahil tatipod no ama, ay ayatek ni Amira, uray di saan pa'y apimintas. Gapo, tanadalos, ti panagpuspuso na. Nadalos, a panagpuspuso. Dayta,
ti kapatgan. Agyaman ti inawat yun ni Amira ngagbali na manugang ama. Nadalos ti panagpuspuso na. Kanalaing anang partuat iti makatulong kadagiti tattao. Isuro nan tumat kadagiti tattao ti amuna. Adulakit di interesado nga agsursuro no agisuro ni Amira ama. Egiddan kunto ti panangipasak ken ka iti koronak akas sultan into nagkalaysa kayo. Kayat kun ti aginana akas sultan anak ko. Napaayaban kami amin adayang kandato iti agdudo mga isla. Tagkalay sa ti anak ti sultan kan maipasa kan kuha na ti trono akas sultan. Sino nga anak na ti agkalaysa? Kan sumukat nga sultan, ina. Ni Amor, tiganggan na at nga inkulong mo. Iso ti sumukat a sultan. Kat nimot Amira ti agbalin ka asawa na. Ha? May santo na sultana ni Amira nga inruruman mo. Kinayat ti anak ti sultan, tinalaad a babae. Kitaem ti impatulod da aladawan. Nagpintas ni Amira. Saanan akas idi inruruman mo. Ha? Kasano ang napasamak da ito eh? Impaopera ti sultan, akas panang subalit na. Iti panangispal na iti anak na, ani Amor. Pudno ka di timbagayo, dayang Rio. May santon a sultana ni Amira. Pudno, aya. Gapo tanasayaat ti panagpuspuso na. Nasupapakan iti nasayaat. Iso ada kayo. Pagbaludan mo ti supapak ti inaramidyo. Iso asapay lakuma, taagbalbaliw kayo.